Hello guys, indakemung anga kniko rongemung silenjajok. Anga da·o bajalchi re·angtenga. An·tangni kamko ka·na. Knian siljaha ia. Nibo. Ois. Ia chi dal·baenga. Mi ge·nan man·jawa. Indakemung an·tisa da·ode komi kal·engaha. Mijate ia gimikkon miripachimkon. Angaba uchi bajalo dongemungna ma·sijajok. Kaote namenga. Ia, simaenga mo. Mijatamo alo re·bara. Indakemung da·o re·pilangenga bajar. Kni rataba, ia banggalan gija gija rata iana fitrangan mo. Alam mala kan·dikgipa koronge watasranga. Re·bagipa video-ko nitaina, da·ode donchengna, sakantikon mitela, na·simangni support ka·abo, na·simangni support ka·ako saksa saksa nangenga. Dakemungnade, ua gantina gital mande ong·ode, subscribe ka·gipako sikdebatbo, uni ja·manode, ua matchu ganti dakgipa tong tong ine gamgipako sikdebatbo. Uni ja·manode all gipako sikdepe last-o donbo. Jedakode angni video gital upload ka·ako na·simangni phone-ona notification soke angni channel-na dona gita. Iakon mol·mola, iakon agana na·simangna. Sakantikon mitela. Bye bye botnikon.